Вітанки жеожики, у новому випуску я вас трошечки поглиблю у свою працу музики. Ви поглядите, як я живу, чим я займаюся у гэтым кірунку. Подписывайтесь, уже пишите авансом мне коментары, пытанні наконт музыкі, всякага такого, бубнов навучання, шляху, што рабіць, як рабіць, з чаго пачынаць, каб я бачыў, ці вам цікава гэта тэма. Подпіска, каментар, падабайка і все. Поехали, будзе вельмі цікава. Як вы ўжо заўважылі, па горадзе я перасоўваюсь выключна на ровары. Куды сёння еду? У музычную краму. Я вам покажу, мне здаецца, самую вялікую, найвелічэзную краму з бубнамі, з барабанамі у Варшаве. Сёння Варшава як Silent Hill. Гляньте, сёння вся Варшава на чилі, на расслабоне. Пасля 30 градусаў спякоты. О, гажосць. Все ж таки гэты пешаходны мост, асабліва вось калі едзеш у бок горада, не назад, адкуль я, там асабліва нічога нема. Ось туда, это гажосць. И крама называется Продрам. О, масакра. Кресла. Тут электронные, тут звычайные бубны, электронные талерки, але выглядаць як звычайные. Просто рай. Кахоны. Шмат чехлов тут для талерок, майстровые, не майстровые, для барабанов, для педалей. Да халеры палок, промарки, ватер. Я ось такими вельмі часто користався раней. Каубейлы, якія гучаць як каубейлы. Ось, я хочу себе так само набыць у будучыні. У меня быў у Беларусі, але я яго аддаў. Ось гэта вельмі добрыя палкі раю, майновскія. Тамбурыны, перкусія вся. Вось. Такие ёсць. Ёсць такие кокушки. О, талерки Себен, КФ. Такие стенды. Это все працоўнае, это верблы, снейры, основные барабаны. Так все доставать не буду. Dixon, SMP. Холера. Уладь, що ми робимо зараз? Тепер. Так, тепер ми шукаємо шмоточки. Нас обранає, нас, так як ми завтра здимали відос, сніпет для трека гурта «Бачу першиню. Плани на лето». Так ми будемо першиню гэта бачити завтра? Ми завтра будемо гэту першиню робити, а побачимо першиню на днях. На яких? На яких? 30-го? Да. Ну найс, ладно. Побачимося за... Бляха, ранее за твой клип. Значит, клип войде у наступное відео. Ну все. Я тобі здимаю інтро для кліпа. Чекай. Все, йо. Ну что, идем здымать клип. И вядома, як заўсёды, где на гаражах, где ж рокеры здымаюць клип. Сходил до нового барбера. Португальскую барберню яе открыли португальцы. Вось меня стрыг Джо, а ориентир был Harley Davidson. Карацей, зараз гляну, куди докладнее ісці. Ідем здымаць клип на песню такого гурта, як «Бачу першиню». Вядома, могли чуть. Уже такі трек давно, у минулом годзе, ці ў пазамінулым выйшаў «Менск вясной». Я напевать не буду, бо я не майстер напевать. Менск весной с тобой напалам, сменяет колеры твой инстаграм. Менск весной с тобой напалам, сменяет колеры твой инстаграм. Ну это сложно, пожалуй, это здесь. Да. Я щось так, а потім. Короче, шаргуєш, у тебе права рука сюди. Правою рукою. И все, и циклишь. Все, я понял. Первый ритм. За сколько? Я на камеру погляжу, за сколько нашей цели первый ритм. Сколько времени? Вау! Сябры, ну а сегодня я збираю гроши. Это простое, что выпуск-то про музыку, а музыканты все нестабильно моральные люди, то я збираю гроши на психотерапию собі далей протягивать. Вось.
Там открытый сбор на наметы и обсталявання, але ви не хвилюйтеся, просто закидывайте і воно пойде так само на психотерапію. Все, дякую. Здрасте. Я тебе здимаю. Здравствуйте. Целоваться на камеру. Здорово. В смысле не будем? Блин, а нахуй я столько вообще нервов потратила? Ну, закругляйся уже, одразу. Уявляєш, це як в тиктокі глядять перед сном. Идеально, и чтобы они тоже автоматически. Микита, зроби что-нибудь. Блин, просто так как будто бы Выйди на середку. ну, что-то, что удерживает взгляд в каком-то ритме. Да, вау. Я хочу 19:54. Я ще ні разу не чув трека, який ми граємо. Ось так руками тиснеш. Ну, я всегда хочу руками съесть, но я понимаю, что такое с руками не съесть. Тут Я бачу, що вони хліб типу макали о щось, типу ніяку сумісі смажили, як гренки такі. яйце, по-моему. А, яйка? Так, можешь подписываться, у меня будешь 700 человек. Сколько? 700. Мне вкусный кусок попался. Я не знаю, ты можешь еще что-то набрать, может огурец не попался. Нормально? А что это за соус тут? Грейвинейки. Мы тоже так сказали. Короче, тут низ. Максима, я не шарю за мисо. Дай-ка. Можешь мне Что снять? это я тебя прям... Свинина? просто с венкенами. Я пишу. С чем? Я в венке. Ну, наш. Круглявку спрашиваю. Ну, у нас, мы же работаем вместе. Кружку засвечиваю. А где подписываться? Инстаграм? Ну, я в инсте на тебя подпишусь. Там не Кого словились. называют? Я у меня... А, Я очень люблю свинину, мне очень странная. вот, режь вместе с свининой. А ты, я думала, я тебя отрезала. Блин, мне хочется еще с яйцом. И с огурцом. Там есть все, там есть и цибуля, и огурок, и яблоко. насичений. А это соус, будто мы тут из шоколада додали, видишь? Он настолько кремі, что Ну да. это текстура такая. Ваша оценка. Ну, мне весело. Я б хотел больше туда кисленькое чего. Огурок был, видишь? Яблочко добавить, и огурец. А. Я не знаю, чего рыбу. О, тут цибулька есть. Помню, можна запам'ятати простіше, що ти маєш почати справа і скончити справа. Але, типа, нотно це 6 однакових ударів? 6 одноиковых, где это секстоль называется, типа. Ага, Ты тобто вони... покалил одну долю, 6 ударов, она ты пойдешь. Начинаешь вельми хутко играть, доходишь до места, где у тебя не отрывается, и починаешь спочатку. І ти в цьому випадку будеш все-таки робити помилку. Ну, тобто доходиш, помиляєшся, вертаєшся. Тобі треба вельми повольно зіграти один раз хоча б. І потім уже наігрувати. Що, розняли все, отфільмували. Я заробив прикладно ось гэтую тішотку і респект вулиць. А сьогодні їду на 2 репетиції. Ось тут педаль, тут снейр, тут талерки. Спочатку репетиція з абсентом буде. Ось, у нас 15 вересня концерт у Варшаві, а завтра у нас концерт з Дай Парасайт в сквоті Ада Пулавська, вельми культовий тут сквот панковий. Я ще там не був як музика, просто приходив туди, всякі кірмаші там часом проводяться, концерти часто, ось, коротей. Сьогодні у мене день 4 години одна репетиція, 2 години інша. Буду я о 10, а 8 у хаті. Зараз чекаю ось таксовку, бо я не захотів щось їхати сам з гэтым усім. Ну, на собі тягнуть гэта, ну, пробачте. Де чого я приходжу на репетиції.
Кавуся. Мы будем в твоем влоге. Ну, очевидно. Раз, два, три, чотири. Буду слухати радіо. Сюди буде приходити сигнал, який усі будуть слухати, докладні гук. Ось. І по радіохвалях. І тут ось буду. Ось так. Вся система. І гэта я сюди зараз повішу сюди. І все. І музика усіх інструментів буде йти сюди. Музика, гук. Ну, короче, ось так ось виглядає моє місце. Тут у мене всякі ноти, нотатки, мой сет, гэта радійка, радіосистема з слухавками, палочки, ось все. Это кліматизація, як вона там називається, я вже забуваю. Ай, кондиціонер, ось, тут бас. Бас, тут Філіп, ось. Ось тут віолончель Даша, тут Саша. І тут Даша грає на клавішах. Ось сьогодні для того, щоб радійки підключити, такий ось пульт великий спотребився. Що там? Ось Льоня на одній гітарі грає. Ось тут Сеня грає. І співає. Ось тут Маша співає, Марія Музманя. Ось так ми граємо тут. 4 години сьогодні. Ну, насамрэч, тут полову ти підключаєшся. Я розкладаюся за хвилин, 7, напевно, 10 так. Ну що, я приїхав вже. Мені ще година до репетиції, я хочу їсти. Я сьогодні заходжу по такі ось штуки, тройконти, трьохкутнички. Не люблю я такий стиль життя. Якщо коли нормальово не поспіваєш поїсти, ось цей бутерброд, хоча не вельми смачний, хапаєш. Ось. Але що ж поробиш? Собойку треба брати, але для собойки так само носиш її на прейті, ти погреєш, коротей. Стиль музики просто. То, що я сказав, завтра будемо грати концерт з Die Parasite у Аді Пулавська, це такий сквот, як ми туди ввогуле трапили. На минулым тыдню ў аўторак я хадзіў на канцэрт такі гурт Serotonin Zero. Яны ўжо не ведаю колькі ў Польшчы, напэўна некалькі год. Гэта хлопцы з Беларусі, яны гралі ў розных гуртах, то што ведаю, у Ажогі гралі, такі гурт быў. Вось Serotonin Zero, у іх ёсць выдатнейшы альбом, для мяне гэта адкрыццё года. Калі вы любіце хардкор, блэк метал і ось сумесь вось гэтую, топ. Я іх вось праз рекламу ў інстаграме, яна мне напаткаў на рекламу ў інстаграме, дзе яны пра свой тур расказвалі. Мне так захацелася паслухаць і штосьці мець ад іх. Я паглядзеў, яны вініл прадаюць. Паехаў набываць вініл, і потым з драмерам мы спісаліся, Рома зваць яго, вось. І аказалася так, што ён робіць, ладзіць канцэрты, яны базуюцца на гэтым сквоце, таму вось праз беларускасць. Насамрэч спісаліся, і ён сказаў, што вось будзе некалькі дат, гэта яшчэ было 4 месяцы таму. Вось, і мы дамовіліся на жнівеньскі канцэрт. І вось акурат ва ўторак іх быў канцэрт. Просто бомба-ракета. Вы такі паслухайце, як яны гучаць на жывую. Так, уражлівым трэба сцішыць гук трошку. Ну і вось цяпер у мяне ёсць вінільчык. Схадзіў ужо на канцэрт, паслухаю іх на рэпетыцыі. Ну і заўтра мы будзем граць з нейкімі шведамі і з нейкімі французамі. Все, буду чакаць. Мацік мае пад'ехаць хутка.
напевно. Можеш ще їхати, як chcesz. Wygląda przepysznie. Makaron z grzybami, suszonymi Ja nie pomidorami. potrafię bez mięsa jednego dnia przeżyć. Nie mam wtedy siły w ogóle, wiesz, Maciek? No. Bo żeby mieć mięśnie, to trzeba jeść mięso. To jak się to kojarzy, tak? Mięśnie, mięso? Tak jest po prostu. 5-7, 5-7, hej, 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 5-7, 5-7. Раніця після концерту. Чим я займався? Закривав ІП. 3 месяца оно пробило, закрываю. Все. Потому что я открывал его под працу. Працы у меня то и нема. У меня еще нема працы. Коли у вас з'явилася некая пропонова працы, можете мне спокойно писать. Я вышлю вам CV и всякие питания на подказыванных. Все. Короче, концерт был бомбезный. Давайте я вам трошечки покажу. І потім розкажу, що було у Воголі. На другим треку у мене одорвалася ось тут віровка, яка тримає підструнник. Короче, перетягнув я її. Атмосфера була бомбезна. Людей, на моє здивлення, звичайно, у Воголі на перший город не так шмат і людей приходять послухати, всі збираються, здесь і п'ють пивко, не пивко, anyway. Але як тільки ви почали грати пісню, наплыло людей. Там есть увогуле политика такая на сквоте, что не здымать людей, увогуле простое, что на сквотах живут люди, ну не вельмі гэта любяць. Там нават висят всякие знаки. Ёсць дазвол здымаць менавіта сцену. Вось, таму вось такая тэма. Не покажу я вам, як гэта было, але вы мне можете просто верыць, а можете не верыць. Карацей, было адвал кабіны. Такі прыгожы сет-лістик зрабіў нам на 9 трекаў. Люди после концерта подходили, такие кажут: у вас есть мерч, у вас есть винил, что у вас можно набыть? А мы лошары мы еще не зробили. У нас наступные концерты будут праз месяц-два. И може дотиснем зараз і зробимо тішотки. Ось, може тішотки далей буде. Короче, бо люди вже хочуть купляти. Это вельми приємно. Подходили музики, мне казали, весь менавіта мне выказывали: «Йо, ты там в Воголі, все так докладненько, все так это грав, там, ты со шведами что грали, ты французы». Короче, так все это приємно отрымливать на память. Я себе забрав на память афішу гэтага концерта, она вельми кайфова. Вось мы. Гэта з Францыі асноўны гурт прыходзіць, так асноўны, все асноўныя. А гэта шведы. Вось. Я яго ў рамку і сабе дзесьці вось тут павешу. І учора на канцэрт прыехаў Зміцер, ён сюды, гэта той, які мне пра прызму беларускасці расказваў. Я вам расказваў пра яго унёсак, уклад у развіццё маёй беларускасці на самым пачатку. Вось ён прыехаў у Варшаву з Вільні і мне падарыў «Рабі пільна». Так, гэта сюды.
Тут есть такая нібита паштовочка, и тут текст «Моя країна». Спев Кася Комоцкая «Новое небо». Я люблю, коли світить сонце, рано ранком просфіранки. Ну і тут латинкою написано, що я люблю, коли світить сонце, рано ранком просфіранки. І тут написано те саме. Змітер, коли ти це бачиш, але я тобі сьогодні ми все одно зустрікаємося на рову кататися. Видите, класичним надписом, в сенсі класичним шрифтом, мінімалістичненько, кайф. У мене ще буде на білеті шоточка. Модно. Дякую вам за прогляд этого відео. Підписуйтесь, ставте звоночки, може ви хочете заўсёды ведаць, калі ў мяне выходзіць новае відэа. Пішыце каментары, як вам такое музычнае жыццё, скажем так, рэпетыцыя, канцэрты, здымкі і всялякае такое. Ці хацелі б вы такім займацца? Пішыце каментары, падпісвайцеся і ставце падабайкі. Да. Всё, пакуль, дзякуй.